Кулун тутар хүрбэ бэһис күнүгэр 1949 сыллаахха Ньурба Ленинскай район этэ оччолорго били Ньурба районун Таркаайы нэһилиэгэ Марха дэриэбинэтэ Хатыҥ Сыһыы диэн үс ааттаах дойдуга төрөөбүппүн мин. Онно мин аҕам туох билсэр, онно үлэлиир таадим. Кини бэйэтэ Богулев Роман Афанасьевич диэн республикаҕа биллэр ол аҕана эмчит этэ. Кини бэйэтэ Кириэс Халдьаайы ол аҕана Таатта улууһа билигин ити Томпо улууһугар киирэр. Онно Гоголев Апанастаахха, Хонойдооххо Катерина диэн эбэлэхпит. Олорго уон оҕолоох ыалга төрөөбүт эмиэ. Онтон ол убайар эрэ хаалбыта, биир убайдара буоллаҕына гражданскай сэрииһэҕинэ анньыттаах уолун дьонун кытары барбыт. Онно ханна барбыта ким да билбэт, оннук барсыбыт. Оту үрүҥ диэн булар. Уонна ол эһэбитин биһэнин раскулачик гыммыттара. Онон буоллаҕына Төрдуона сыл 36 хетта ыллар кэннигэр дылы быыбардыыр бырааптара суох. Үчүгэй баайдык олордохторуна, ол гынан баран быыбардыыр бырааптарын туолаҕына Сэбиэскэй Союз оннук диэн баара. Мин аҕам туоҕу Кириэс Халдьаайыттан киирэн ити Таатта билиҥҥи Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр Киирэн эттэ кылааһы аҕабыкка олорон бүтэрэр, ол иһин нууччалыы олох көҥүллүк аҥарар, нууччаҕа быыта буолла. Уонна буоллаҕына оттон былыргы үөрэхтээх каллиграфическай буочардаах, аһа уонна чэ туох бэйэтэ наһаа үчүгэйдик саҥарар, сахалыы саҥарар. Инньэ гынан бу кэлэн ону бүтэрээт даҕаны бу дьонноро Кириэс Халдьаайыга таһаарбаккалар эрэ үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын дойдугар төннүбэккин диэн кэс тыллаах бу туохха медучилище ыыппыттар биэлсэр үөрэҕэр. Ону кэлээт да киирбит, үөрэммит, бүтэрбит. Ол бүтэрэн баран биһиэхэ Ньурбаҕаннанан тиийэр. Уонна мин Ксенофонтова Марфа Ивановна диэн төрөппүт ийэм бэйэтэ Ньурбачаан төрдүлээх, эмиэтэн төрдө ууһа барыта биллэр ол өттүнэн кимнээхтэрэ. Силиппиэнтэптэр диэн хаҥыл аймахтар. Ол гынан баран дьэ ол кулаахтааһыҥҥа мин улаханнык түбэспэтэх орто сэниэ ыаллар. Мин аҕам кинини кэргэн ылар уонна дьэ бастаан буоллаҕына 37 сыллаахха тиийэр. Ол тиийэн Чуукаарка мед пуун аһыллан онно биэлсэрдиир уонна дьэ ханна хаҥа мед пуун аһыллар да онно барытыгар кинини эдэр киһини ыытан иһэллэр. Онтон ол мин 49 сыллаахха туохха Мархаҕа уже биэс сирдии ырыттаҕына төрөөбүппүн, ол төрөөбүппэр буоллаҕына Курулааҕы анаабыттар. Онно туоркуома өрө турбут, хара ыарыта. Уонна түбүркүлүөс. Ол иһин ол үөрэхтээх дьоннор оннук гыналлар эбит. Оччолорго инньэ гынан ыытан кэбиспиттэр, онно миин ол икки ыйдаах оҕону таба наартатыгар оччолорго табаҥым баар эбит. Онно олордон ол курулаа ыыппыттар, уонна ол мин лэкэрээктэр кыыстарын Балбаараны Куола диэн уолун кытта билиҥҥи олох табаарыстыыбыт олох. Ол кини ийэтин эмиин эмэн улааппыт киһибин. Онон чоол Ньукулайдыын Чоҕо саата Чорбох Ньукулай диэн адьаххай эһэтэ лэкэрээктэр булчуттар Оҕонньор онон буоллаҕына дьэ ас-үөл дэлэгэй ыалыгар олорбутум. Куобах этин, тииҥ этин, собо эҥин уопсайынан барыта баар. Ону үчүгэйдик олорбуппут. Онтон дьэ ол ийэм буоллаҕына өлөн хаалар биэс саастаахпар, ол ийэм өлбүтүгэр буоллаҕына аҕам икки аҥаар төһүү сыл кэриҥэ бурдук кэргэнэ уоҕайдьар уонна бэйэтин курдук үс оҕолоох огдообону учуутал кэргэнэ эбит ийэбит уонна үс оҕолоох хаалбыт. Ол оҕону ол үс оҕолоох бэйэтэ биэс оҕолоох киһи холбоһоллор. Мин аҕам олоҥҥу дурайа диэн биэс биэс оҕолоох дьон сэрии кэнниттэн туох хоохтох дьахтар наһаа элбэх буолла хоохтох кыргыттар олору көрбөтөх ол биһиги Иистэнньэҥ, асчыт, боростой үөрэ илии да баттаабаттар, кириэс эрэ туруорар киһини. кэргэн ылар. Онон дьэ биһаҕыс буола түһэбит. Онно дьэ туоҕа хаамай дьиктитэ диэн ол ийэбит орто кыыһа соҕоттон иккис кыс Маайа диэн үөн тухары буҕаалтырдаабыт киһи туох да диэн ынырык кинигэ ааҕар. Ол кинигэни ол аата мин эттэбиттэн аҕыспыттан ити Куонаан Дойлы да барыларын олох кини кэпсээнигэр иитиллибит киһи дьоннорбут бары инньэ гынан бары букваны билэр буоллубут да кинигэ ааҕар буолан хаалбыппыт. Ол эдьиийбит буоллаҕына, ол Маайа буоллаҕына классиканы кытары сөптөөҕөр били аашаҥын диэн дьэ ити туох кэпсээн ой бырастааҕар бии наһаа бэйэбитин оннук көрүнэбит. Уонна киэһэ аайы улахан баахоско оҕо барта сытар, улахан кыргыттар туспа хостоохтор быылах. Онно кини кэпсиир, бороҥҥо сытан. Уот баран хаалар, дизелинэн барар, онно дьэ барааҕа. Ол иһин буолла мин эдьиийдэрим бары, уонна убайым Болуодьа Үһэ кылааска үөрэнэр буоланнар туох уроктарын бархайдара ааҕаллар, улааттан иҥин ааҕаллар быылаах ону мин оскуолаҕа киирэрбэр бу кыыс буккуонна ааҕар, кинигэ ааҕар иҥин диэн ким да эппэт. Мин кинилэри истээх дьоммун ону барытын билэр курдукпун. Аха. Ону ким үөрэппитин, хайда үөрэммиппин өйдөөбөппүн, но вот оннук. Ото ол хорулаҕа үөрэнэрбит, олорорбут тухары буоллаҕына аҕабыт туох эмтээбэт дьоннорун этэ просто билсэрдиир уонна акка олорон баран элбэх баай дэриэбинэлэри колхоз кыра-кыра колхозтар буолла олору ону кэрийэ баран хаалар. Ону биһи ийэбитин кытта олоробут, ийэбит буоллаҕына истэнньэҥ да истэнньэҥ асчыт Сарсыарда оскуолаҕа баралларыгар просто бат итии аҕабыт эппитин бартын хуора тигин дьэ итинник аһылыктаахтар. Уонна кэтлиэт, пельмень диэн игин дьэ ол биоһонну сылларга бары остуол тула олороммут элбэх баай оҕолор уонна ийэбит буолан олорон элбэх баайын остуубут уонна аҕабыт ирдиир этэ ол били нуучча аҕабытыгар олорбут онто эмиэ биллэр этэ. Инньэ гынан ити кэтлиэтиҥин диэн сорохтор кэлин эппиттэтэхтэр мин наасойум бии хайдара били өрөбүл аайы иһиир аһылыкпыт диэн өйдөбүллээхпин. Аха. Уонна то туох буор кисиэл диэн үйэ баар этэ аһылык. Туоҕы мин испитин кэнниттэн хуорат иһигин эбэтэр кисиэл иһэҕин. Оннук аһылыктаах этибит ону ол таһынан Дьэ ол хорула буолла миэхэ наһаа элбэҕи биэрбитэ. Бастатан туран биһонну сыллар, инньэ гынан буолла били олоҥхоһуттар тыыннаахтар. Лев ойуун тыыннаах хорулаҕа, Мэннирик Маайа тыыннаах. Олору барыларын дьэ биһи истэн улааппыт дьоннорбут. Хорула оччотооҕу оҕолоро. Ону Мэннирик Маайа Мэннирик иһирдьэр үһү диэтэхтэрин да диэбин оҕото барта онно сүүрэбит. Баттаҕын ыһан баран дьэ ол күнү туойарын түннүгүнээн иҥин ханан эмэ бартын көрөҕүн истэҕин. Онно мин кинини олоойдаан хаалбыт маҕанатынан кэлэн мин хастаахпар истиппин өйдөөбөппүн. Маҕанатынан кэлэн мин тииккээн дьиэн кэннигэр турар аарыма тииккэ аппын баайаммын барбыппар баттаххын миэхэ түһэрэн ааспытыҥ ол иһин эйиэхэ кэлэбин диэн тыл өйдүүбүн. Ол иһин онтон ыла мин баттахпын олох прямо дьэ хомунар ыһыллан торбойо сылдьыбыт бэйэм баттахпын хомунар буолан хаалбытым. Аха, ото левый ойуун буоллаҕына көрүүлэнэр иҥинэ бүтэтэ. Ону мин биһиэхэбит отто итинник дьоннору кытта доҕордоһор. Аны ол хорулаҕа буоллаҕына ол ити төрүт олох эппитэр хааммытар иҥмит уонна наһаа барыбытын киэһэ ча билигин ити оҕолор случайда кэпсэтиэҕиҥ дииллэр ол мин инньэ диэтэхтэринэ биһи абааһылаһа кэпсэтэбит. Ону наһаа куттанабыт уонна бары куттанан чахчы баар дии саныыбыт биһиги оннук үөскээбиппит. Оскуолаҕа уоппаран хааллаҕына хараҥа киирбэккин онно то учуутал кэлиэр дылы таһыгар тураҕын. Онтон чүмэчи маттахтарын эҥин дьэ биирдэ киирэҕин оннук. Инньэ гынан ол Курлаҕа Хадары киһилии сыһыаҥҥа, дьон бэйэ-бэйэтигэр сыһыаныгар уонна ол Лев ойуунугун олох мен Майаныгын туораппаттар олох үчүгэй дьайдьалар бары. Ол итэтэллэр дэһэбиэскэй кэмигэр дьэ ол уруһуоххунан оннук гыналлар оннук буотах өссө куттаналлар быһыылаах ол Лев ойуунтан. Биһай кэлэн хонон ааһар эбит онно туох баар мааны аһыктарын батын таһаран ааталлар. Оннук этэ. Онтон ол кэмин. Ол сылдьан буоллаҕына булчут куоннаан, олой куоннаан диэн киһи баар, ол киһи буоллаҕына кэпсээнньит. Ол киһи кэлэн тыаттан киирэн баран олорон эрэ кэпсиирин наһаа истэбит биһиги. Оҕо барта дэриэбинэ барта истибитэ буолла. Онтон мин аам буоллаҕына дьэ ол оннук кырдьан эрэ ол кулуупка эҥин отто ити туох туруораллар. Олоҥхо эҥин туруораллар сүрдээн ити чэ уопсайынан тойуксут игин бөҕө дьоннор элбэхтэр этэ. Онон ити хорулааҕа буолла мин бары хакай туон төрдүн төбөтүн олох билэбин дии санаан сылдьабын диэхпин эпэп хорула үөскээммин. Онно буолла былааҥкый наһаа өйдүүбүн тимир бэргэһэлээх былааҥкый бухатыыр диэн кэпсииллэрин. Ол буола иһит баар былааҥкый диэн онно олорбут эбит. Ону мин наар кэлин быыс үөрэнэ да сылдьаммын нууччалар кэлбиттэрин кэнниттэн тимир бааллар дииллэр этэ. О хайаан кини тимир бэргэһэлээх баани диэн дьол куругун тохтуур этим. Ону та кэнники ити Дьөгүөрэп ким оһох эһэмэн олоҥхотугар баар дии. Олох нууччалар кэлиэхтэрин инниттэн оннук хахалар тимири ити сата уустара тимир уһааралларын туһунан. Вот. Ол хорулаабыллаана киһи киһи сыһыана диэн олаҕатын этэн, холор биһине бүтүлэн хаалбыта дэриэбинэ бүтүннүүтэ биһитини көрөр истэр курдук аныыбын мин. Чочумах чочумаххайду диэн оҕонньор баар туоппуумаан баттахтах дэриэбинэ бүтүннүүтэ көрөр ыалы ыалтан ыалга кэрийэ сылдьан хонор уонна онно сылдьан ол дьэ кып-кыдьаҕас маамбап маамбаттахтаах тайахтаах оҕонньор дэриэбинэ бүтүннүүтэ хоннорор. Ол оҕолору тоһуоххантан эрэ кэлбит киһи билбэтим оннук. Онон чэтирдик кырдьаҕастар иҥин ити билиҥҥи курдук оҕолор иҥин онно-манна туох тыллара суох. Төрөппүттэри көрөөһүн, төрөппүтү, кыамматы көрөөһүн диэн дьэ ол Курла дэриэбинтигэр наһаа сайдыбыт дойду этэ. Вот, онтон чэ ол Ньурбаҕа көһөн киирэр аҕам уонна кини туох Орден Красного Знамени, Кыһыл Знамя орденынан наҕараадаланар, Сэбиэскэй Союз медицинэтин туйгуна буолар. Уонна дьэ ол туохха бэс чагда диэн санаторийга главный быраастыр. Ну, биһи үчүгэй баайдык эмиэ ол онно мин первая школа үөрэнэ киирэбин уонна Онно наһаа соһуйбутум. Тыһыынчаннан оҕолоох оскуолаҕа Хорула дэриэбинэттэн киирэн бараммын олох соһуйаммын соһуйуу бөҕө. Бэйэ-бэйэ кылааскар оҕо аат аат наһаа элбэхтэр. Баһанаатахпын 40 иҥин оҕо быһыылаах онно биһи Хорулаҕа буолла уонтан таххара буолан үөрэнэр буоллахпыт. Ол иһин дьэ күн аайы күн аайы уруокпун ааҕан тиийэбин, ону ким да ыйыппат да ыйыппат ыйыппат да ыйыппат. Онтон Били биһи дьоннорбут наһаа ирдииллэр этэ уруок ааҕарча. Үстэн биэскэ эҥин дылы тугу да гыннарбаттар уруок ааҕыахтаах. Оннук ол оннук бэрээдэктээх баайы режимнээх ыаллар. Онтон дьэ ол оннук гынан бараннар ол дьэ өйдөөтүм мин. Уонна улахан наадыйбат буолан хаалым манна иккинэр ылбат туһугар ыдьабын. Уруокка туу истиппин кэпсиибин, эдьиийдэрим тугу эппиттэрин диэн оннук Ол иһин буоллаҕына күбээрин сэттис кылааһы бүтэрдэҕим дии. Онно ол бэйэммин мин нууччаҕа охсуһуута диэн онно Итамакинская экспедиция кэлэн наһаа күөттэн сылдьыбыт кэмигэр мин онно Ньурбаҕа алтыонус бионус сыллар бүтүүлэ алтыонус сыллар хаҕаланнылар этэ. Наһаа элбэх хаайыыга баран кэлбит ол иһигэр биһи убайбыт Болуодьа. Оттон нуучча уолаттарын кытары танцыга баран баран охсуһан биир да нуучча уола хаайыыга барбат, барыта таһакалар барбыттара. Онно биир убайым детскай колонияҕа баран кэлбитэ. Онно дьэ олох просто улаҕатын киһи буолан кэлбитэ. Бэйэтэ буоллаҕына дуобатчыт бу республикаҕа дылы алтыска, сэттискэ эҥин сылдьан кэлэн дуобаттаан барар этэ. Онтон ол ийэм уола этэ. Инньэ гынан буоллаҕына ол Кини ол Маайа буоланнар биһи кыраларбыт кинилэрдээр балыстарбыт. Онтон мин кэннибиттэн Тимирекка диэн балтым төрөөбүтэ уонна бырааппыт Олег төрөөбүттэрэ. Олорбу тигин ол иһин биһиттэн атыттар барыта ол оннук өйгө санаа иитиллибиттэр. Эн үөрэхтээх, көҥүл буолаххын, ол Болуодьа үөрэҕэ биһиэхэ онно этэбин ити. Эн көҥүл олоххо баҕарар буоллаххына, эн билиилээх буолуохтааххын диэн. Үөрэхтээх, дьарыктаах буолуохтааххын диэн. Ол онно детскай колонияҕа баран баран онно кэлбитэ. Онно вечернэйдээн оскуоланы бүтэрээт даҕаны университетка тутууга киирэн хаалбыта. Ото эдьиийдэрбин буоллаҕына оскуоланы бүтэрээт омук тылларыгар киирбиттэрэ. Улахан эдьиийдэрбит мед сестра үөрэхтэрин курстарын бара-баралар медсестра буоттара бары идэлээхпит. Биир эдьиийбит эмиэ оннук уонна кыра уоллаах кыыспыт буолла олох биһиттэ атыттар олох майгылара биир буолан баран туох билии-көрүү өттүнэн киэҥник. Ол эдьиийбит Маайа буоллаҕына почта үлэлии сылдьыбыт онно туох баар ити хуруттарыыны барытын хуруттарар. Ону биһини ааҕар этибит ол. Ону Розалия Павловна диэн библиотекарь биир да студент ыйдьамын кинигэлаа киирбиппэр библиотека акына олордохпут кэлин. Ону этэр Олег быраатыҥ дьэ бу библиотека киниэтин барытын ааҕан бүтэрдэ. Хайдах гынаргыт буолуой ити уолгытын диэн. Ону билбэппин, папам билэр буолла диибин мин. Онтон ол оннук гынан гуманитарнай кылааска киирбит то уонна кырдьык ол улуканнааҕы отто бэйэтэ эмиэ туспа философ курдук көрүүлээх оҕо иитиллэн тахсыбыта. Кыыспыт бэйэтэ эмиэ туспа бэйэтэ бөлүһүөк киһи курдук. Ото ол наһаа итинник бэйэм оҕо сааспын кэпсээтэхпинэ бүгүн бүппэппин эптэ ол потому что наһаа үчүгэй учууталларга үөрэммитим Николай Федорович Григорьев, Ольга Ивановна итин бастакы школа Онтон күндээдэҕэ били ол мучааха охсуһуутун баарын этэн испитим. Онно биһи алҕаска эмиэ охсуһууга түһэн баран ол детдом оҕолорун кытта охсуһан кээспит этибит. Ол иһин биитини аҕабын ыҥыраннар Такыров Николай Васильевич диэн директор кыыскын эһи аны оскуолаҕа аҕалбаккын диэтэҕэ. Эдьиийдэрэ убайдара үчүгэйдик үөрэммиттэр, аны кыыһы аҕалыма диэбиттэр. Паам ол улахан эдьиийбит күндээдээ кийиит буолан барыта күндээдээ бараммын аҕыс кылааһы бүтэрбитим. Онтон ол комсомолга эҥин ылбакка дьон бараннар уже нулевой кылаастаах буолламмыт тахсаска 15 бүтэр 14 комсомолга ылаллар дьону миин ол 15-бэр хаас биирдэ школьный бүтэрээри дьон комсомолуга хайдах бүтэрийээй диэннэр пионер күнүгэр ылбыттар наайдыбын ону Онно ол күндээдэ буолла оскуолата эмиэ миэхэ наһаа элбэх дуоҕа биэрбит эбит. Киһи быһыытынан буолларбар. Наһаа улахан дьон курдук дьоннорго түбэспитим. Ахтыс кылааска ол күндээдэ. Первый школа буолла ол кып-кыраларгыт тиһыртахтара дии 11 класстаах школа. Вдруг эмискэ улахан киһи буолан хаалбыппын. Онно мин ол тыа хаһаайыстыбатын үлэтин улааннык билбэппин ону наһаа ынах ыллар иһин кыргыттар иҥинчэ. Мин онно дьиктиргээбитим миин дьонум ынахтаахтар буолан баран биһиэхэ олоҕу оҕолорун ынахха чугаһаттарбат этэ. Дьоннук. Онтон Марха орто оскуолатын бүтэрбитим, бараммын Новосибирск икки сыл үөрэ фермаҕа комсомольскай путевканан үлэлээбитим, онтон туохха барбытым. Новосибирскайга пединститутка историческайга киирбитим. Наһаа конкурстааҕа иҥэн эбит, ону мин чэй үлүбээннэ били. Туттарсыахтаахпын диэммин киирэр буоллаҕым. Оскуола кэнниттэн кэлэн баран сочинениеҕа уһуламмын киирбэтэҕим, манна нуучча тылы ону киирбэтэҕим да үчүгэй эбит ол. Дианыбын. А так была оскуолаҕа үөрэнэрим тухары эдьиийдэрим наһаа үчүгэйдик үөрэнэллэр, убайым үчүгэйдик үөрэнэр, оҕол эн бу хайдах манныккыный диэн наһаа сөҕөллөр этэ. Ону ийэм куруук этээччи ээ бу биһи Мартабыттан олох туспа киэчэ иннин көрүнэ сылдьаа кыайылах хотуулаах мантыгайгыт өйө да тииҥ курдук иҥин диэччи көмүскэһэр курдук аны мин күлээным билигин санаатахпына туох да үөрэҕэ суох онно оннук барыбытын онно киирбитэ Онньагынан буоллаҕына бу уларыта тутуу буолбутугар холобур мин коммунист буолбутум. Тол Горбачев кэлин политикатыгар итэҕэйэн киирдэхпит Наһаа итэҕэйбиппит, потому что застой биир застой диэн тыл туттубаккаҕына дьаҥын эрэ бу бу туох сыыһа бара турар диэн билэр этибит. Киһи барыта билэр. Ол гынан баран бу перестройка кэлбит наһаа үөрбүппүт уонна дьэ уруут Просто коммунист партияҕа киирбиппит чахчы олоҕу уларытыахпыт дэммит. Итэҕэйэммит киирбиппит. Ону ол коммунист билигин ити коммунистар иҥин оннук маннык куһаҕаны аҥараллар дуолах мин итэҕэйбэппин потому что үөһээҥҥилэр кытыйбыттар отто биһиги боростой эдэрдэр особенно олох үчүгэй олоҕу оҥоруохтаахпыт диэн кэлбиппит киирбиппит. Убайым демократ. Ол быыһыгар ол эдьиийбит Маайа, маны улахан Мартабыт анархистар олох туох да билиммэттэр. Ол курдук олох барыта тус-туһунан көрүүлээх оҕолор бу уон оҕону уоннаҥы ииппиттэр эбит. Ол быыһыгар ол философпыт уолбут олох эрдэттэн этэр. Биһи былааспыт кэлиэҕэ олох эһэтин мин. Просто барыгытын үттэлээн хоту дойду ыытан кэбиэмигин диэн ону кини дьиҥнээх били туох демократичнай баайды көҥүл санаалаах оҕо буоллаҕа чэ оннук кэм түгэннэр биһиэнэ элбэх диэбитигэр онтон убайбыт ол Владимир Николай Владимирович Тимофеевич ол свободный убайым буолла Ил Түмэҥҥэ ити иккис созывка депутаттыы сылдьыбыта Онтон ол уопсайынан дьэ бары атахпытыгар турбут үлэһит дьоннор буолбуппут. Онтон ол партия киллэрэн баран миин оскуолаҕа наһаа үчүгэйдик үлэлии дьэркиини аҕаланнар культура олордон кэспиттэр. Сэбиэдиссэйинэн Томтоһов Алексей Александрович диэн райком секретарь ону киниэхэ тыл көтөҕөөччүлэр Тихонова Александра Прокопьевна диэн олох Ньурбаҕа наһаа элбэх учуутал иитэн таһаарбыт методист учуутал. Уонна первая школа был мин үлэлээбит үөрэммит школабар эмиэ завучтаабыт олох. Туох да диэн наһаа уважаемый. Кини кыыһа билинтэн Антонина Афанасьевна Григорьева Ил Түмэҥҥэ вице-спикер буола сылдьар. Наһаа үлэһит эмиэ туох баайы. Уонна Хэмэ Михайлович Ефремов диэн райком партия кадрдарынан дьарыктанар отдел. Ол Хэмэ Михайлович райком секретарин председатель этэ былыр. Уонна ол кини туох баар хомсомуолларын барыларын силийии гынар эбит. Ону ол дьэ культураҕа Уткин кэнниттэн, Ксенофонт Дмитриевич кэнниттэн түһүү буолбут. Ол түһүү буолбутугар маны таһааран, өрө таһаарар киһи наада диэбиттэр уонна ону миигин этэллэр буоллаат ити Марта Романовна аҕалыахха диэн. Ону Хаҥа партия кандидатынан киирэ сылдьабын, итэҕэйэн бөҕө буола сылдьабын. Хайдах да партийнай дисциплинаны кэһэр кыаҕым аны ол Николай Наумовичтан оройуоннай сэбиэдиссэй буола этэр. Дьэ Марта эн мин оннубар оройуоннай сэбиэдиссэй буолаҥ дьэ кытта оскуола завучтуй дьон. Наринья диэн миигин. Ол мин туохтарын тылай диэн мин олаҕа баҕа көрөр этим. Онтон ол культураҕа аҕалбыттара дьон гынаннар, итэҕэйэннэр. Ону Ксенофонт Дмитриевич курдук Семен Петрович Хабырылыйап, Егоров Эммен, чэтигирдик туох да диэн оһуобайдаах наставниктардаах этим. Олор барыта мин аҕам табаарыстара. Аҕабын кытта бииргэ үөскээбиппин. Ксенофонт Дмитриевич үөскэхтэр да үлэлээн алтыһан ааспыт дьоннор. Ол иһин буолла туох тыллар Ксенофонт Дмитриевич миигин культураларга киллэрэр уонна этэр билэҕит да бу Марта Романовна Гоголева диэн диир уонна бу Гоголев Роман Афанасьевич кыыһа диир. Ой мин наһаа өркөнөм, мин оскуолаҕа үлэлиһдьэмин, наһаа үчүгэй учууталынан билинэрдьэмин бэйэбин. Верховная Совет туоҕун грамотатынан иҥин 31 наҕараадаламмыт киһи дьэ наһаа бэйэбин улаханнык аннанарыттахпына Ксенофонт Дмитриевич инньэ диэн билиэннэрэр да оннук кэлбитим уонна 10 сыл үлэлээтим отдел сэбиэдиссэйинэн уонна дьэ туох итини кэпсээтэхпинэ наһаа уһун только этиэхпин баарыбын Ньурба культуратыгар норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрин оруолларын диэххэ ол курдук ким Настатуонан биһиэхэ кураторынан Соловьев Евдокия этэ. Ньурба эбээтэ уонна ой наһаа үчүгэй дьоннор этилэр уонна ол Соловьев Евдокия биһиэхэ кэлэн дьэ кэпсиир-ипсиир хаҥаны хайдах гынарбытын иҥин диэн. Онтон дьэ ол кэлэн бараммын отчуот туттарабыт диэн куттаналлар аҕай методистарым ону туой лаҕын ол отчуот туттарартан эһэ куттанааты бартын бэлэмнээн бараҥыт дьэ бэйэм барсыам оччоҕуну көрүөм диэммин дьаабыланаллар эбитэ буолла диэммин. Арай кэлбитим Аржакова 6, единый научно-медицинский центр диэн ой бу наһаа куһаҕан дьиэҕэ олороллор игин мин көрдөхпүнэ онтон дьэ кэпсэттибит диэн онно ой сүүс төгүл дьону төттөрү таары ыыталлар биир сыып ой ити Прокопий Сахаров диэн дии ой сыппыраны Иисус олох бросьте билэр Наһаа сөҕөбүн эһиэ былырыын Ньурбаҕа оннук көрдөрүөтэн мантыгайгыт түспүт, бу туоххут дьэ мантыгайгыт түспүт диэн дьэ бу биир да кулуубу өрөмүөннээбэтэххит иҥин диэди дьэ биир да баайыт барытын Иисус билэр эбит арай. Онтон агит бригадалар отчуоттарыгар бол билигин Сунтаар Захар ким этэй умнан кэбиспиппин. Сунтаартан төрүттэ ой ол эмиэ дьэ Захар Ильич олох сүрдээх эдэрим. До того Мин кинилэр бу билиҥҥи компьютер ийэтигэр билиҥҥи оҕолор компьютера суох даже лекция аахпаттар. Уон ыллааҕы сыыппараны кытары өйдүүллэр уонна барыта сравнительно туталлар. Эптэ любэй хорошо хорошо оннук маннык эбит манна сөп түбэһэр диэбэттэр. Быһыыппараҥ тоҕо түстээн бачча ыллаахха маннык ыыппара көрдөрүүлээх этиҥ маннык ыыппар. Ону мин көрдөрөр онтуайгын диибин. Ону Миа манна сылдьар барыта диир. Ол дьон наказание ону архыыптан игин хостохторун эмиэ үраай дииллэр. Дьэ соһуйдум аай наһаа да дьикти дьоннор уникальнай дьоннор сылдьаллар эбит диэн мин дьэ санаатым. Онтон дьэ доҕордоһон киирэн бардым кинилэри кытары уон сотору-сотору уоннубун. Уон ыҥырталыыбын миэхэ командировкаҕа ыытыҥ диэммин. Надежда Семеновна иҥин ыҥырабын. Ну, Ньурбааттан били норуот айымньыта туоҕа түһэн хаалбыт кэмэтэ буолла улаҕана. Соловьев Евдокиевар уонныыбын уонна этэбин чэ ону проездпыт туох командировочнай бүппүт эҥин диэтэхтэринэ биһи булуохпут биһи төлүөхпүт диэн диэбин ону мин инньэ диэтэхпинэ наһаа соһуйаллар ити бу хантан кини хаччыланар баайын диэх курдук да миигин ону мин Билигин санаатахпына ол били төлөбүрдээх өҥөнү наһаа күүскэ киллэрэ сылдьыбыт кэмнэрим ол. Онно миигин хаһыакка хастыы да критикэлээбиттэрэ бу культураттан норуоту тэйитэн эрэр диэн төлөбүрдээх өҥөннөн туохтаан хамсаабыта культурата барыта хаччы диэн өйдөбүлү бу норуокка киллэрэн эрэр. Норуот культурата, норуот баайа дии-дии уруйар. Дьол Апанааһый Николаев диэн киһи баар этэ, ол наһаа удиэр уонна ити Сильверсан эһэтэ Максимов уруйаллар этэ ол миигин. Аха. Аны парканы кыайан көрбөт, ыттар сүүрэ сылдьаллар диэн, ынах сүүрэ сылдьар диэн элбэх, критикэлэр элбэх. Дьэ ол төлөбүрдээх өҥөҕө просто хаҥараллар. Ол оннугар ол төлөбүрдээх өҥөнү оҥороммут биһи Москваттан оборудование аҕалабыт, прямой били Москва туох Ньурба порт наһаа күүскэ уонна Корочкова Людмила Николаевна диэн библиотекарь директорбит кэргэнэ порт техник көтөр ону вертолет айдьаннаҕына манна ремоннаабаттар ханна Сибииргэ уонна Москва айдьаллар өмүлүөтигин айдьаннаҕына быыла ремонната көрө ол онно биһи оҕолору ыытабыт уонна ыйдаан биһи үлэһиттэрбит онно ити Харитонов Аркадий Слепцова Эдуард Ивановы Аллайхан начальниктыы дьыбыт өйдүркүп буола ыйдаан ыталлар Ол сөмүлүөккэ оҥоһуллан бүттэҕинэ, оборудование аппарат ыланнар бүтүн оннуганнар аны Ньурба босхо аҕалыахтаахтар. Барыта босхо. Ол атыылаһаллар эрэ хаччы. Аны ангарга аҕаланнар ууран иһэллэр. Оннук дьоннор үлэлээбиттэр Ньурба порка. Нууччаларбыт бартын босхо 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 он бии кэпсэтэбит ол оннугар кинилэр кинилэр тэрилтэлэригэр баран концерт дьэ ол бэйэкэйбит элбэх буолла уонна миэннэ ити алросалар мин олортон да элбэхтик хаччылар этим билигин кинилэри меценат диэбэттэр улууска ынырык элбэх үп хаччы кэлэр оттон ол хаанна был оннук уох этэ Ону бараммын мин кинилэргэ туокабар түһэрсэммин хаччылар этим оннуттан ити үчүгэй ырыаттарбытын, үҥкүүһүттэрбин онно кинилэргэ ыһыах устара ыытабын или концертета ыытабын сахалыы иҥин туойбат тыллаабын. Иннук үлэлии хортохпутуна дьэ ол Хэмэн Баһылайбыс Куон туох улуус аайы урумусчулар диэн отдел научно-медицинский центр диэн баар буолуохтаахтар диэн. Мин олоһун сөбүлэспэппин хос-хос туом тэрилтэтин тэрийдэм диэммин. Ону Хэмэн Баалаевтын олох киирсибэппит. Ону кинитин Намҥа, Чурапчыга, Горнайга эҥин тэрийбитэ. Биһи Ньурбаҕа тэрийбэтэҕим потому что олох санаан да көрдөхпүнэ хос-хос ол отчуот туттар аайы туохха тэрилтэ тэрийиэхтээхпиний Аны районный дом культуры диэн, РДК диэн. Районный дом культуры методистара ол РДК эрэйигэр методист буолуохтаахтар. Оройуон үрдүнэн буолаллар диэн куолулуубун уонна олох сөбүлэспэппин эмэн баалабыс. Ол имиэ кэлбэтэҕэ, Ньурбаа кэлбэт миигин утарар диэн. Ол оннугар Үөһэ Бүлүүгэ кэлэр. Эмэм кимиэхэ Тойтонов Александр Дмитриевичка наһаа олох туспа уникальный начальник олорбута. Бэйэтэ туспа уолла иистээх. Дьэ, Хэмэн Баһылайбыс Зайкова миэхэ кэлбэттэр. Утарылаһабын мин кинилэри. Ол иһин аны буолла мин кинилэри утарылаһарым диэн өссө туохтууллар. Капитальный ремонт хаччытын уонна приобретение хаччытын барытын министерство тутан олороллор. Онно Семен Баһылаевич ол хаччыттан эмиэ туохтаан ити туох ааваларын кытары договор түһэрсэттэ уонна олорунан оборудование ыллаттарар. Оттон мин Москваттан быһа баран ыллаттарарым намного дешевле, чэпчэки ол кинилэртэн аавалартан ыларбын аарап. Ол мин олох абсолютно утарылаһабын. Уонна этэбин капитальный ремонт уонна оборудование приобретение кенин отделлар бээлэр улуустар бээлэр ылыахтаахтар диэн оннук туруорсабын. Ойун олох сөбүлээбэттэр, миэхэ кэлбэттэр, үөһэ бүлүүгэ кэлэллэр. Мин ону өр баай толкуйдаабаппын массыынам диэн элбэх, массыына үрдүгэр олоробун даҕаны. Ол методистарбын илдьэ ол үөһэ бүлүүгэ тиийэбин. Тойтоновка эттим даҕаны. Ону киирэммит залга ол үөһэ бүлүүлэри кытары методистарбын ол Зайкова уонна ким хон лекцияларын иһитиннэрэбин. Биһэ кэлбэттэр буоллаат. Ону ыалай уончалыы уон биэсти киини тиэйэн тиийэбин. Ону кинилэр үүрэр кыахтара суох. Хаайын тойтоодоп буоллаҕа дьэптэ. Аны онну саадьан, онто Хунтаарга кэлэллэр. Ону Хунтаарга буоллаҕына дьэ туох дыбын, онно начальниктар куругуларыйа турар, курук чэ буоллун кэлэллэр. Онно эмиэ тиэйэн бараммын илдьэммин иһитиннэртибин. Инньэ гынан эмиэ олоһо дьуотахтара мин үлэлиирим тухары. Утарылаһарым элбэх итэрэ буолбатах кадровай вопроска эмиэ дьон үөрэхтээһиҥҥэ ылсыбат курс повышения бар. Ону эһиги бэйэҕитигэр киллэрэҥҥит үөрэтиэхтээххит диэн куолуллуур буоллаҕым дии. Дьэ оннук илдьэммит быыбар буолар. Аха. Быыбар буолбутугар мин дом манна Дом народного творчества министерствелер кимиэхэ Толбонова домнан аҕалаллар. Уонна онно кэлэн бараммын дьэ ис иһиттэн кухнятын биллэҕим дии. Мен Баһылаев уже баран хаалбыт этэ. Ханна барбытым өйдөөбөппүн суох этэ. Онтон буоллаҕына Ксенофонт Дмитриевич музейка барбыт этэ. Онно били күүһүрдээрилэр ровно мин босхолотон хаалабын быыбарга хотторобут биһиги турбут киһибит ону ол миин мин уопсайан ким дэнигэр олох тобуктуохтаахпын диэн оннук өйдөбүллээх көҥүл санаалаах оҕо ааскыттан иитиллибит киһи хантан онно уларыйаххын уларыйбаккын онно ол манна кэлэбит ой дьонно Үрдээх үчүгэйдик үлэлии олорор тэрилтэҕэ кэлбитим. Наһаа тыртыаттаах үлэһиттэрдээх уонна бары дьиҥнээх методистар. Бу билиҥҥи методистар диэн ити кинилэргэ олох аҥардатахтарыгар тиийбэттэр. Үлэлэрин билэллэр. Бастатан туран бары науканы кытары уонна практиканы холбоон үлэлиир бу дьоннор. Хэптэ, оннуктарга тиийэн кэллэҕим дии. Чэ холобурун итиэн туох туох заллаах этим дии выставочнай онно эн Хылгахаҕа сэмэ уонча быыстапка уонна дьон бөҕөнү мунньан маастар-кылаастарба уонна бүүс бүтүн ити билигин аатыра сылдьар Петровалар буоллун да ити ким Иванова Унарова ити учуонайдары кытары олох тэбистэҥҥэ үлэлэтэн уонна биир да семинарга көннөрү практическай эрэгин диэн буолбатах барыта методическай уонна научно тирэҕирбит обоснованные диэн дьэ мин наһаа үөрдүм хэптэ оскуолабын анаан кэлим мин били олох систиэмэҕэ үөрэммит киһи буоллаҕым оскуола систиэмэтигэр наһаа онтон дьэ ити холобуру гулун ылан көрөбүн Онно Люба была просто Гулун диэн туора общественный маннык народнай аата боруста ансамбллаах эрэ. Уонна бэйэтэ хоту норуотун культураларын илдьэр. Ой, онно Винокурова Ульяна Алексеевна ити Дом народного творчествота Ил Түмэн депутата тахсыбат. Дубова Алексеевна олох ити хоту үлэлээбит Полина диэн ким мастер баар этэ диэн. Олор кытары кэпсэтэр. Ой, наһаа элбэх ити хот Иван Иван да ой олох он хас биирдии үҥкүүтүн үҥкүүтүн таҥаһын иин бүтүннүү барыта аны дьэ битикинни этэбин дьэ ан туран буоллаҕына кэлэн хор Ньурбаҕа холор биһи хорбутугар олох просто бараннар көрөллөр уна билигин кэнники атаах манна киирбитим буола көр хоровой общество бар Ангели ким Ангелина Ильина ырыаһыт ой Ильина ырыаһыт Анегина Ильина олор председатель ол эн хоргун анализтыыр. О, говорим, туох партия музыканнар им бар кэлэллэр. Оте Анатолий Хеменев, это туспа ырыа. Олох Дом народного творчества кичикине үөн тохар макталлаах болор була. Чайтигирдик бары тус туһунан уонна наука уонна практика хибитимнээн үлэлии олороллор эбит. Толбоноваҕа художественный совет диэн баар этэ. Бұл онно ол улуу маастардар да киирэллэр, ырыаһыттар, музыканнар инчэ барыта араас өрүҥүттэн бартан бааллар. Ол таһынан научный совет бар. Ити Илларионов Баһылай Павлович, Гоголев Анатолий Игнатьевич, ой, дьэ улахан ааттаах академиктар. Хөп, аны бу научный совет ил тэриспит. Ити дабыл. Чэ, ити уонна ким били Николай Егорович, оһуохай обществоны тэрийбит кыдьааспыт, доктор наук. Чэ, тыдыгааттаатахха барыһыдьалар Попов Борис Николаевич вообще олох уникальнейший философ. Хас биирдии мероприятиен философской туоҕун төрдүн төбөтүн бартын ити научный совет баарар этэ. Ой, дьэ, наһаа да дириҥник хорутан үлэлии олорбуттара. Дьэ, мин онно кэллим, онно, оказывается, мин туом аналым эбит мин дьөйдөөтүм. Потому что была туа курсы повышения квалификации онно кэспиттэр. Тоҕо хуоккаммыттарын олох билбэппин. Хуата, ну мин дьэ бу норуот айымтын киэнин бүтүннүүтүн дьэ соһон киирэн барбытым. Аны наһаа үчүгэй этэ. Түһүлгэ диэн телевизионный передачалаахтар. Онно постоянно ый аайы тахсабыт. Ый аайы. Өссө кимиэхэ барабыт? Зверев, Арсен Зверев, улах патриот. Сарыала да это. Ой, ол, ол аата Дом народного творчества ыйга хаамай кырата иккитэ үстэ телевизорынан саха сиригэр бүтүннүүтүгэр көстөр. Ол, ол сонуннары мен кэпсии да барбаппын. Олох бэйэтэ туспа передача оҥороллор. Аны ким Игнатьева Саргылана Семеновна оҕолору кытта үлэлиир методист, Ермолаева Дарьяны кытары түннүк диэн передачалаах. Дьэ наһаа да ньиргиэн үлэлии олордулар уонна до того министерственный билиммэт буолан киирэн бараан барда быылак. Повышение квалификации бартын биһиги Дом народного творчестволлубут. Аны наһаа үчүгэй ирдэбил турар. Хас биирдии методист методическай үлэлээх буолуохтаах. Онно кылыһах диэн хаһыаттаахтар уонна ой ким де үркэл диэн этэ дии журнал. Ол онно эбэһээт ыстатыйалара тахсыахтаах. Научнай да өттүнэн таххар кини холор бу отдел сэбиэдиссэйэ бэйэтин үлэһиттэрэ уһуруйбаппылахтарына общественниктара уһуруйаллар. Бэйэлэр уһуруйаллар. Инньэ гынаннар ити отчут ол тоҕуһуон биэстэн тоҕуһун ааскылы үлэлээтэм дии онно наһаа улах таһымнаах үлэһиттэр туохтар Дом народного творчества Россияла тулаана эбиэскэ үөскэннэр да. Россия уже ыллыбытын кэннини. Онно кэлэннэр соһуйан бараллар этэ да. Кинилэргэ оннук уох. Бэйэтэ издание издательскайдаах. Полиграфия баар. Бүөтүр Хоро, Федоров Бүөтүр. Дьэ, мин наһаа да элбэх кинигэни таһааттарбытын бастакыннан ол киниэхэ. Туох баар Ньурбам ити хара эмэммит таһаҕалаан Лоһуотобу миинкэнин барыларын ол ити оһуохайдьыттар тойуксуттар кэннэрин дьэ ол хоро Бүөтүр. Ону улуус барыта кыайан туохтаабат буолла, төлүүр кыаҕа суох буолла. А? Ол кэн ол Афанасий Пеневич уже туох Дом народной творчество иһинэн таһаараллар. Кинилэр кинилэр босхо. Оттон биһи улууспут киэнин төлүүбүт. Уже төлөбүрдээх киирэн турар буоллаҕа дии ол кэмҥэ. Ол иһин буола төлүүбүт, ону били биһи элбэх хаччылаах буолан оннук гынар этибит. Онтон ол уонна улаҕаннааҕы улуус баһылыктара уонна Россия председателлэрэ партия ыллардылар, райком партиялар дьэ культураны идеология, патриотизм диэнинэн мин наһаа күүскэ киирэр этим. Норуот өйүн-санаатын культура тутар. Культура эрэ именно бу норуот айымньытын туохтан хас биирдии нэһилиэнньэ, хас биирдии ыалга тиийэр диэммин дьэ хайдах кэлиэхпиттэн ону туойар этим. Ол иһин буолла били наһаа ылыналлар этэ. Ханнык эрэ улахан мунньаайын буолаары гыннаҕына, культура туһунан аҥарбатахтарына мин ойон тураммын планеркаҕа аҥарар этим. Эһи бурдук сыаналаабаккыт, хааммай биһиги барбытча норуоту тутар дии-диибин. Манна кэллим онон ол же иһин биир принцибим сылдьар, онно барда единомышленниктар бытыдьаллар. Аны ол дьэ фондовай үлэни ити Готовцева Евдокия Дмитриевна аха били балыс буоланнар барыларын дуусеҥ диэн ыҥытталыыр этим мин. Аха ону ол кыргыттар дьэ хар үлэни үлэлээн кэлбит кыргыттар. Ол аана компьютер иҥин суох. Дьэ барытын машинканан, илииннэн, ой котоколар дьэ уһун күнү быһа аны экспедициялэрбит бааллар дьэ олох туохха даҕаны киһи кэпсээбэт экспедициялэрэ. Ой, Любовь Алексеевна ити көрүү ити биир народнай ансамбль буолан баран бүтүн республикаҕа государственнай тэрилтэ буолар дылы төһөлөөх үлэлээбитэ буолар ол экспедицияҕа дьэ материал даҕаны хомуйаллар ол кэлэн дьэ бартын суумайдаан фондаҕа туттараллар ой дьэ ол билиҥҥи методистар оннук үлэлээбэттэр диэммин ити хэмэн Степановичка этэрбин сөбүлээччитэ суох оннук үлэлиэхтээхтэр диэммин Сергей Степановичка да Оттон мин эмиэ иһин биир аҥарбатахпына хатаммат курдук ону сыыһаны көрдүм дэтэр буоллаҕым дии. Методистар биир да методическай үлэтэ суох, биир докладта суох, биир үчүгэй обработанный олох күүстээх олох методическай лекцията суох. Бу компьютертан көрөн олороннор кэпсиир кэпсээннэрин билиҥҥи киһи интернеккэ ити кэпсииллэригэр холор мин истибэккэбин даҕаны быһытарды көрөҕүн дии. ааҕа көрө сылдьабыт диэн этэбин. Оччотооҕу методистар оннук үлэлээбиттэрэ. Ол иһин ким начальниктар уонна ким райсовет председателлэрин холбуйааччылара, социальнай главалар бүтүннүү Дом народного творчества кэлэллэр этэ. Кинилэргэ анааммыт биир семинар оҥорор этибит. Онон мунньахха улууска бардахпытына глава или замглавы или замглавы по социальным вопросам иин кэлбэтэхтэринэ глава киирэн бу культураны сыаналаабаккыт диэбит курдук хаҥаран таххар этибит. Оннук хуолталаах кэмнэр культура хуолтата тахса сылдьыбыта ол били туох диэн норуот бэйэтин билинэр кэмигэр самосознание уһуктар кэмигэр бу дом народное творчество күүстээх ити дьоннор кэлэннэр оннук буолбута үлэлии олороннор. Аны мин билигин ити үлэлии олорор тэрилтэбэр үлэлии олороммун Арктика дэрдэҕинэ Дом народного творчества Штуровик киэн төнүннэрбитэ диэн. Аҕал буолбутар этэр этим. Бу үлэлээн бу аҥардас хаҥа технология барыахтаах барар ол гынан баран фондовай үлэ диэн бар. Дьэ хаҥа бу технологиянан оҥоһуллуохтаах. Дьэ куйаар ситимин кытары диэн. Аны хака киһитэ хаката туохха уратылаайы хаҥаран, иҥэрэн, билсэн, кэпсэтэн. Ол ити компьютер нөҥүө олорор, куйаар нөҥүө олорорун хайда истэрин эн өссө өйдөөбөккүн. Тэтигит арыйбаппыт, дальше барабыт. Ону Наһаа уратылара диэн дар өр сыллаах проектордан, ол аны проект диэн ааттаммат программа дэнэр. Билигин этэллэр проектное финансирование, проектная экономика и так далее. Ол билигин баллаҕын ол хаҕын оннук диэн суох, но программа диэн баар. Программа үлэнэр. Көрөр эти Анатолий мужской, мужской братство-то поющее Билиҥҥи да үлэлиир. Это сколько лет прошло? Отуттан тахха ылбана. Аны киммити Люба Никитина кene эхо тундры. Билиҥҥи да бар. Поют хозяйка чума, поют и танцуют дети севера, да? Полярная звезданы көрүйти, полярная звездан таҕыста уонна ити бэйэтэ туспа тэрилтэ буолан таҕыста. Любаҥ ити таҕыста. Ити проектор бар туһун баайлар. Холобур ити норуот айымньытын эн маастардарын киэнэ ити эмиэ ой өр даҕан бу отон этэбин оны этээр олорбутум уу судьуора диэн проект эптэ ой дьэ өр уонна бу билин эдэрдэр хабатардан ылан өссө барыахтарын эбэбитэ буоллар ону итиннэ ити проекттарга бараларыгар проект буотаҕулаана программа бар киирэн сүбэлэһэр этибит дьэ кыырсааһын да баар этэ иллэһээһин даҕаны бүппүтүн кэнтэн үөрүү көтүү. Уонна онтукалара ол бара турар, бара турар. Аны буоллаҕына били маастар, норуот маастардарын киэнигэр билейтен буутар олорор буолаҥын наһаа иҥин көрөммүн анаатым да олох ханна даҕаны көстүбэккэ биллибэккэ сылдьыбыт дьоннору тыаттан хостоон таһаарар дьобүүрдээх үлэтэ. Мин мандарууһу норуота эмитэ дьиэтэ таһаарбыта диэн этэрбин сорохтор сөбүлээбэттэр быһыылаах. Ону таатталар бэйэлэр таһаарбыт уонна учуонай оннук буолбатах. Дьэ, кэлэр. Ой толбонова таатта. Инньэ гынан буоллаҕына бу бу мандарууһу мин наһаа өйдүүбүн кинини. Кинигэтин таһааттарбыта. Биир хаччыта уах. Норуот эмтин дьиэтэ бэйэтин күүһүнэн таһаарда. Дьонтон киһибит биллэн тахсан, аны били передачаларга дьон көрдөрдүлэр. Хайаатан, ну норуот философа буолар оттон сразу биллэр буоллааччы. Онон бу норуота эмитэ бэйэтэ таһаарбыт киһитэ бу. Ону дьэ бу Полина Николаевна ол кини тимир ууһа буоларгын олох оттон дьэ отой наһаа өйдүүбүн ону аны буоллаҕына биигиттэн ыраҕа киһи буоллаҕа дии ол гынан баран олох баайаҕыттан тыаттан кэлбит киһи буолан ону оччолорго эн олоҕоҕун эдэр баай оҕо утуттан эрэ такка сылдьар дуонна дьэ кинини кытта дьэ бирээмэ ой ити мас норуот маастардарын ити уус алданнары таһаартаабыккын өйдүүбүн ой ити ааттарын мин кээспиппин хэп итилэри ой дьэ үрдээх да быыстапкалар аны улуустар быдьаһа быдьаһа быыстапкалаһатыыр буоллулар Вот. Дьэ итирдик ол хаҕанааҕы норуот эмтин дьиэтин үлэһиттэрэ олох дьиҥнээх наукаҕа олоҕурбут көрүүлээх практик методистар этилэр. Мин онон киэн туттабын. Кинилэр уонна проекторыгар, ити программаларыгар дьэ кэлэммин ровно ол кэмҥэ киирэн биэрэммин ити кыргыттар билиҥҥи дылы миэхэ үчүгэй баайдык сыһыаннаһаллар. Ким клубнай үлэҕэ Вера Степановнаҕа туох наһаа элбэҕи көмөлөспүтүм да буоллар кинини билигин миэхэ хомойор били Дом народного творчества ыһылларыгар мин кинини малтаччы аҥардаам утарылаама диэммин. Били Кулаковскайтан таһааран Арктика оҥороллоругар. Онно кини утарыластаҕа диэн. Ону утарылаама диэбит. Тоҕо диэтэххинэ олох айдыыта оннук. Онно мин Заочный центр культурологического образования Игнатьева Саргылана Васильева Семеновна уонна Макарова Графына буолан РСК филиалын аспыттарыгар мин заочный центр тэринэн баран Зайкова дьэ өйдөөх олох просто өйдөөх кыз миигин просто уонна ол ити тэрилтэни министерствоһынан заочный центр культурологического образования тэрийэн таххан хаалбыппыт мин эһигиттэн баран хаалбытым уонна дьэ библиотека музей уонна кулууп үлэһиттэрин үрдэтиилэригэр ити курсы повышения олох эспиттэрин сыыһатын кинилэр онно өйдөөбүттэр аҕыйах ыл эһэн бараннар уже кадрга мин кэлэрбэр алтары бырыһыан үөрэхтээх уонна төрдүөнчэ быһыырдан 36 ыала эттэ бырыһыан орто средняй специальность үөрэхтээх дьоннор уонна биохантан тахха бырыһыана үөрээх дьоннор олороллор этэ. Кулуупка холоор кулууп этэ. Библиотекаҕа буоллаҕына чэ аҕуонтан тахха бырыһыан үөрэхтээх, музейка вообще үөрэхтээх киһи тарбахха баттанар этэ. Онон ТЗСК тэриллибитигэр буоллаҕа барыларын кытта үлэлээн, онно Саргылаан Русгакига бионну хеттуонну киһини аҕаламмыт үс тыһыллаахха билтуохтыыр. Орто үөрэхтээхтэр үрдүгэр аҕалларын олох просто прорыв буолбута. Ону буоллаҕына чэ үлэлээппит, онтон Андрей Савич Балатия Арктиканы тэрийбитэ. Онно миигин ыҥыран эппитэ институт буолуохтаах быйан тэрилтэ. Онон бу агентство киирэн баран бу промежуточнай буолар. Норуот айымньытын уонна бу повышение квалификацияны бартан холбоон уонна улахан проекттарга үлэлиир тэрилтэ тэрийэбин диэбитигэр мин бастаан утарыласпытым. Онно хаста да хабаатаабыттар онно кэнники өйдөөбүтүм. Андрей Савич все-таки мудро поступил. Тоҕо диэтэххинэ, үстэрилтэн улахабан кэбиһиэхтэрин сөп этэ. Хаста да хабаатаабыттар агентствоны. Ону мин Ольга Николаевна Федорова мин министр по экономике олордоон ити кимнин Надежда Егоровналыын приемҥа хаста да баран, Бүрүөскүн министр финансов полно олордоо сылдьан, олох билэр оҕолор. Ол иһин олох куттаммат этим киирэн. Аха, уонна депутаттары кытары үлэ. Ой, Ульяна Алексеевна, конечно, олох дьэ итиннэ элбэхтик үлэлэспитэ. Онтон ол СГАКи тэриллиэн дьэ бу Хака сиригэр олох филиал ти Саргылана Семеновна, Саргылана Васильевна уонна Аграфена буолан олох улахан көдьүүстээх дьоннор. Ол Зайкова өйүттэн мин тэрилтэн баар буолан дьону хаба тутан барларын аҕалан дьэ олох хамсааһын барбыта. Онтон норуот айымньытыгар былааны тулбуна бобуннар ыытан кэбистилэр. Уонна ким кытта холбоон кэбистилэр. Кулаковскай кытары онно олох мөлтөөбүттэрэ. Ото ол Дом народного творчества дьиҥнээх ырайын онно бүтэрбитэ. Хотя дьиэлэммиттэрэ, наһаа үчүгэй условияламмыттара, олорбут Кироваҕа олорбуттарын кытта тэҥниир кыах суох. Сөптөөх. Бартыһырдык дьиэлэр үчүгэй, ол Святослав Паас условияны тэрийбитэ. Но ис хоһооно бүтэн мөлтөөн киирэн барбыта. Тоҕо диэтэххинэ, атын үлэтэ били культурно-просветительскай үлэ дьэ билигин онно төннөн эрэбит. Норуоту эн иитиэхтээххин де. Аха. Ити би этэрбитин эһи былыргыларгыт игин диэн этэр кэмнэр ааста уже билигин дьэ билигин биһиги тугу этэрбитин хайда үлэлээппитин дьон истэннэр ити билиҥҥи патриот иитээһиҥҥэ эптэ олох патриотическай иитээһиҥҥэ да аны да просветительскайга эптэ дьон ити били информационнай иһэрии бара турар кэмигэр культура үлэһитэ бастакыннан онно кэлиэхтээх. Ол иһин былаан ол партиялар бу биһи курдук хаҥарар дьоннор аҕаллахтара дии. Дьону убедить гынан, саҥаран Эптэ, маны оҥоруохтаахпыт диэн. Вот ол кэм кэми төнүннэ. Дьонтон ити Штыровым кэлэн, ол агентствобытын хаста да хабаатаабыттар. Сергей Степанович билэр. Онтон ото кини Сергейиҥ маладьыас. Бу биһи курдук Италь Сан Павловнаны, миигин Надежда Егоровнаны кыдьаастарын илдьэ сылдьан ол туһаннаҕа дии. Ол өйүттэн таххар. Бэйэтэ эмиэ атын каналынан үлэлиир буолла. Ол таһынан каналга биирни таһынан каналга биирни ыытар буолла. Ол эмиэ туоҕуттан тахар буолла. Мудрость тоже своего рода. Онтон Дом народного творчества эргиллэн кэлэр. Но ол таһымҥа толбонну үлэлээбит таһымыгар кыайан тахсар кыаҕа суох. Кадры кыайан итиллибэтэх. Диэбин мин. Дьиҥнээх методист диэни били баарына кэпсээбитим Дом народного творчества методистар. Ой, элбэх баай методистар буолбатахтар. Баара хуа мин кэлэрбэр тиэх үлэһиттэринэн били Павелбытын кытарааҕын туран таһдьа олбор хомуйааччыбытын бухгалтерияны кытта дьиэ уйааттахына хүүрбалталтар үлэһиттэх хүүрбалтар үлэһиттэх Үүрбалта барыта холба. Оннуга аҕыйах. Аха. Он ону буолла ол оннугар ол методистар били общественниктар туһаналлар. Просто Полина Николаевна эн бэйэҥ ити туох диэн этэй выставочный заллаах этим де уран. Он туайгар икки эрэ үлэһит этигитти. Иккиэр үлэһиккит. Эн билигин симэҕи тэҥнээ уонна бэйэҕин тэҥнээп да. Икки эрэ киһи бүтүн республиканы тутан олорор өссө экспедиция ыдьар. Өссө ол дьоннору кытта үлэлиир. Бу оҕолордоохторуҥ инду инду диэн ханаба курдук үйэтэ. Аха, иилити гулунул. Эмиэ иккиэлэр эрэ. Полярная звезданы ыытарыгар Таня Гоголева бэйэтэ уонна ити эдэр кыргыттар да били олору көмөҕө эрэ биэрэ. Полярная звезданы. Дьэ ол хайда үлэһит дьоннор үлэлээн ааспыттара. Аны ол таһынан эбэһээт методичкалаах буолуохтаахтар. Ыстатыйа уруйбатахтарын хатаммат. Ол таһынан дьэ туох эрэ улахан обязательно мероприятиелэрдээх буолуохтаахтар. Республиканы хамсатар. Тон поет и танцует Якутия, ай тот Якутия туох диэн этэй, ой, билиҥ ылы баар да ол. Поет и танцует Якутия диэн быһыылаах чөтүрдүк. Оо, дьэ, үрдээх этэ. Онтон Кулаковскайга кэлэн ол наһаа размахтаммыттар ити фестиваллар. Ол онно бар охтон хаалбыттар. Дьэ бары ити үчүгэй дьиэ кэлэннэр бары эгэрим ити фестиваль бөҕөнү, конкурс бөҕөнү ыытарга оннукка охтон хаалбыттара. Он мин дьэ эми эптэм. Святослав Павловичка бу методическай үлэҥ уонна тыалары кытта үлэлээн мөлтөөрү гынна диэн. Биирдэ экспедицияҥын уох хайбытыгый диэн. Аны методическай көмө диэн баардар. Ой, командировкаҕа тахсаллар уонна справка уһуруйаллар. Билигин буолан министерствоны эмиэ Зайкова барыаҕыттан тыа сирин холобур биир эмэ улуус кэлэн норуот айымньытын хайысхатыгар маннык үлэлии маннык проектаах үлэлии олоробут маннык ону бараннар ол боппуруоһу бэлэмнииллэр бил коллегия көрүллэр министерство үлэһитэ уонна норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ уонна үчүгэйдэрин суруйаллар итэҕэстэрин суруйаллар дьэ коллегия кэлэн отчуоттууллар этэ билигин ол суох Ол иһин буолла мин саныыбын Сергей Степанович бу хамсыга астаҕына туохтан наада этэ худсовет курдуктары уонна туора обоснованный научный дьоннаһа научный да буолбатын наһаа туохтары инник улахан советтарын тэрийэн баран улустар отчуоттарын истээни оччо дьон били тардынар иин буоллаҕа диэптэ хайысхаларына Ой, туох баай буолар этэ. Онон чэ мин кэпсээтэхпинэ суһун баайды кэпсиэхпинэ ол иһин сөп буолла. Аа, баҕаһанан итини хитаҥар бартын быһаҕыт туһуохту. Аа, быһаарым. Чо маннык. Уопсайынан ити 85 сылтан 98-ка дылы Тобонова итхуон олорбут кэмнэрин уонна ким Софронов ол Гаврил Григорьевич маан оҕонньор этэ. Оннооҕор Семен Павловичка бэйэтин үлэтин туран биэрэрин оннук дьоннор үлэлээн ааспыттар бу научно-методическайга. Бэп быдьаһыҥын диэн уох. Мин ити кинилэр ол анекдоттарын иһин наһаа билэбин, ол гынан баран билиэм манна кэпсиир оччотоо. Ол оннук дьоннор патриоттар үлэлээн кэлбиттэрэ. Мин оннукка баҕарабын. Ол оннук тыыннаах дьоннору иитэн таһаарарга. Ол иһин буолла билигин оскуолаларга наставниктары көрөллөр. Ону мин билигин саныыбына ити бииринэн туох эрэ маннык үчүгэй баайы туох совет курдугу тэрийэн хас биирдии отдел бэйэтин отчуотун иһитиннэрэн, хайаан ону билиҥҥи ол таһынан иккиһинэн буоллаҕына дьэ ити бэйэлэрин үлэлэрин отчуот эрэ хомуйа олорор курдук кубулуппакка хэп да ол туохтарынан айымньылаах үлэ диэн баар буолуохтаах методист киһиэхэ. Бу методист буоллаҕына бэйэтэ лаборатория курдук буолуохтаах. Ол аата холобур туох диэ эн бэйэҥ методист этиҥ дии. Уонна ол лабораторияҥ ол ураныҥ этэбит да. Кимиҥ буоллана Любанкина буоллана лабораторията гулуна. Кутулар аҕалан онно көрдөрөр барытын. Семинар буолла, ону практически барытын маннык дьэ көрдөрө олороллор эбитэ. Хормейстердэр мустахтарын, оо, дьэ олох киһи онон Толя Еменович музыканнарын туһунан киһи кэпсээбэт даҕаны. Аха, ол композитордарын, мелодистарын, ассоциация иҥин барытын тэрийэн туох да диэн олох. Ото оһуохай буола олох бэйэбит илиибитигэр этэ. Ол оһуохай билигин туохха это ыһыахха бараҥҥыт онно жюрилииллэр эрэ ити бии үлэһиттэппит. А в самом деле кыһыны быһа дьэ онно экспедиция ким это Сима Петровна Толстякова экспедициялара ити түөлбэ оһуохайдара тахсалларыгар. Хаҥалас кэннигэр иҥин дьолох билигин тииммин ыдьыспытым. Оһуобай олох ыныргыле уонна чэ этэргэ дылы киһи астынар үлэтэ этэ. Аны хоту дойдуларга экспедиция утканы кытары барааһыҥҥа кинилэр Ксенофонт Дмитриевич ити киһилээх киһи киһи киһитэ киһилии киһи диэн өйдөбүлүгэр олох эдьигээҥҥэ олорон просто дэриэбинэлэригэр такаадьыталааппыт өрүүнэн Лена өрүүнэн моторканнан онно баран иһэн хоһоон уруйар эп ытан лодка ытан айанныр Аха, ити Аграфена хайатын ааһан истэхпитинэ Надежда Егоровна бииргэ Надежда Егоровна миэхэ кэпсиир буоллаа дии. Ону оонньоорбут бартын истэ сытар, онтон түһэбит кыстатыам, ох ким атын деревня, онтон кыстатыамҥа атын кыстатыамҥа күн киирбэтин көрбүппүт ээ. Онно Ксенофонт Дмитриевич онно тиийэн баран аарыма кычаас кытары көрүстэ, күүстээх. Чөһүүсчэлээх улах дьиэ эбит уонна онтон дьэ тахсан кэлэн баран үһүс өйдөбүлбүн дьэ буллум диэтэ. Киилии кии киһилээх кии кии киитэ диэн. Уонна дьэ хахааҕа бу хоту дойдуларга бу саамай цивилизация итинтэн тахсыбыт ити өйдөбүлтэн диэн. Ол курдук үлэлииллэр этэ. Дьэ, экспедиция Надежда Егоровна, онтон Кыстатыамҥа диэн Ксенофонт Дмитриевичпит Һылайар кыдьары билигин наһаа кыдьаас буотаҕа эбит, но мин анаабар кыдьаас эбит ону тынтын такыбыппыыллар ону туох да күн киирбэт биһи ону билбэт буоллахпыт ону оҕонньорбут олоҕу тыйбат күн киирбэт ол иһин киирбэт ол иһин ой таххан дьок просто түптэ таһыгар олорон хоһоон бауруйар уонна ол суоллааҕы туохтар маннык бэлиэтээһиннэр Онтукатын кэлин миэхэ эмиэ көрдөрбүт ол онно ол экспедиция оннук экспедициялар элбэхтэр этэ. Аха. Уонна ким издательскай буоллааны Тизорина все-таки наһаа күүстээх үлэһит этэ. Людмила ким эрэ диэн этэ. Аха. Онно буоллаҕына Москва бараннар норуот айымньытын дьиэтигэр уонна АПРИК диэн тэрилтэ баар Академия при подготовке кадров. Ол мин заочный центр кинилэргэ үлэлээммин музейщиктар аҕаламмын манна заочно үөрэттэрбитим. Инньэ гынан уон музей үөттээхпит үрдүк үөрэхтээх. Ким онно книжнай выставкалар уонна базар буолар. Онно баран миэстэлэһэн кэлэр этэ, грамота ылан кэлэр этэ. Манна кинигэлэргэ, манна книжнай кэпсии да барбаккын даар. Бүтүннүүтэ Ону буоллаҕына кини таһаарар кинигэлэрэ да бэйэтэ бу тутан олорор эн Полина Николаевна художниккын, онон утары көрөн олорон кини тугу саныырын билэр буолаҥын. Дьэ ол онно кыдьык ол издательскай отдел наһаа күүрэ сылдьыбыта. Эн буола ол ураныҥ уон ол таһынан көрүй ол өссө кинигэ уруһуйдугун онно хамнас төлүүллэрэ дуу өссө өйдөөбөппүн. Ол гынан баран дьэ наһаа үчүгэй кинигэлэр уонна барыта методическай ой киһи киһи кэпсээбэт үлэлэр тахсыталыы сылдьыбыттара. Уонна туох ылаллар этэ. Даже ол кими Зоринаны туох гыммыттар дии. Журналистар союзтарын чилиэнэ гыммыттар көр. Кинигэ бөҕөн таһардаа дии. Ол түмүгэр. Ол кинигэтэ бүтүннүүтэ методистар үлэлэрин түмүгэ. Көрүҥ. О дьэ олох туспа итиннэ выставканы оҥорохторун эбэбитэ буолуо. Ол орһаҕынаа кинигэлэри үргэлигин журналы уонна ким кылыһах хаһыат. Дьэ үлэлииллэр этэ кыргыттар. Уонна ким даҕаны ытыһыдьарын биирдэ тэстибэтэ. Хаччы хамыгар да шыраак аһылыктаахпыт эбиэккэ. Дашенька котоку туох хайын кабачоктан алаадьы буһаран аҕалан аһатар иҥин этэ. Биһи буоллаҕынан хамнас кэлбэт, өр баҕайы. Доширакпыт эрэ хаччы, уон иҥин хаччы иэстэһэ иэстэһэ иҥинчэ. Иҥин араас буолабыт уонна биир да киһи бу туох куһаҕан үлэ түөрэлиибит кырабаа хамнастаах иҥин диэн ким да хаҥарбат. Дьэ интэриэһинэй баай кэм этэ. Аха. Инньэ гынан ол издательскайдара билигин оннук быыстапкаҕа кытыннылар иҥин диэн ханна да көрбөппүн. Да мини прослеживаю бартын көрөбүн. Аха, культура республика киэнин бартын көрөбүн. Аха, бүгүнэхпини көрөрүм ол балаадьым. Онно көстүбэт. Онон үчүгэй баай ол Россия таһымнаах быыстапкаларга анин араа кэлин кыттыбаттар быылах. Атаак ол дьэ толбуону олорор кэмигэр кыттаан, онтон Святославка олорон кыттан бар этэ. Онтон кэнникини дьэ этэр кыах суох. Ол аата эмиэ түһэн этэх издательскай. А фондаҕа буоллаҕына ким Анатолий Николаевич дьэ баарыҥҥыттан кэпсиибин кини биир кумахыны бырахпат этэ ол ой ол нуотатын алҕаскалан дьиэ уйааччы быраҕан бойыгарым дьэ атыырайдаан туох паар помойканы бартын кэринэн ол ханнык эрэ мелодия ырыа уруйан баран куһаҕан баай лиска бырахпытын били быылыгын сотоллор буоллаҕа онну ылан быраан кэспит оо дьэ ыарахан айдаан этэ да Анатолий кыырдаана хатаан да аҥарбат буолар тугу көрдүүрүн да билбэппит тугу этэрин да билбэппит үрдүттэн маннык маннык дии дии дьаһаҥар кыырбыт ол аата кыырбыт дьэ ол хата көстүбүтэ оннуктар этилэр ол иһин былаана норуота эмтин өссө күүрэ дии дьиитэ күүрэ дии саныыбын уонна кадрга үлэ наада. Сүрдээх үчүгэйдик. Олоҥхоҕо норуот эмтин дьиэтэ ЮНЕСКО киирэригэр улахан суолталаах. Тоҕо диэтэххинэ бу олоҥхону хеттонус, аҕыонус сылларга фольклору бобор кэмнэригэр оһуобаны ити аҕыон биэс иннинэ аһылларга аҕыон алта иһитте аһылларга дылы олоҥхону олох просто өрө тута сылдьыбыттара. Уонна дьэ олоҥхоһуттары бул көрдүүллэр этэ. Туспа. Аны олоҥхо туһунан дьэ научнай практическай конференцияны ыыппыттарыгар мин олох дьэ бирээмэ ол фольклор специалиһин дьэ кэлэммин манна сылдьыбыппын өйдүүбүн. Аны туоҕар бу тойук, оһуохай, олоҥхо Норуот айымньытын дьиэтин иһинэн концептуальнай олох күүстээх программа оҥоһуллан, ол тахсан Андрей Савич наһаа өйдөөҕө итиннэ хабатардан ылбыт этини. Онно итэҕэл эптэҕэ дии. Ол аҕаны итэҕэл били норуот саҥа уһуктар кэмигэр итэҕэл наһаа наада этэ. Онно олоҥхоҕо дьэ Толбонова Надежда Семеновна ити норуот эмтин отделение билсэйдии олорон миэхэ тиийэ диэн эппитэ я наһаа тойуксуттар элбэхтэр туох олоҥхо тоҕо туруорбаккытый диэбит ону мин өр толкуйдаабатым ким ровно театртан биһиэхэ ким кэлэ сылдьар Попова Зоя Гаврильевна Ньурба театрыгар артыыстаабыта по семейным семейнайынан биһиэхэ ырдыкаһа кэлбитэ уонна кинээттим. Эн үрдүк үөрэхтээх артыыскын уонна эйигин режиссер гынабын олоҥхо туруораан диэтим. Бу научнай практическай конференция тоҕуон бииргэ ыытабын, ол уон тоҕуска этэбин. Тоҕуон бииргэ буолар научнай практическай конференцияҕа олоҥхо кэнигэр төрүт культура кэнэ олоҥхо туруораан диэтим. Ону ытыыр билбэппин олоҥхо билэҕин диибин. Аах диибин. Мен яһыылар балтараа ыл биллир. Балтараа ылы ньин эттим ди. Биир ый хаалбытын кэннэ эппитим буолар эн өссө ытаа диэбитим. Баран хаалбыта. Оннук ааста ааста онтон умнан кээспит быһыылаах диэн үөрэн баҕарыттаа диэн. Ону мин уже туохха кэлэммин этэбин тоҕуон бүтүтүгэр Зоя Гаврильевна олоҥхоҥ торума ханнан иитим. Ону дьэ кини онно соһуйда уонна ити тэтэрээтигэр барытыгар задание биэрбитин хуруна сылдьар уонна умнубатаҕа буолла дьэ кэлэн ыйытыаҕа диэн эппиттэрин итэҕэйбэтэҕим диир. Күччүкэбиттэн дьэ соһуйда. Дьэ уонна Ньургун Боотуру турарда. Лукинова Алевтинаны, Туйаара Магынан, Тихона Борозаны, дьэ аны оҕонньотторбут, уой эгэриэм ити тойуксуттарбыт, холуочук чөгүөрбүт, ити киимискэбит, оча Варламов, Балантыын эппэдэр уолаттар, уой дьэ наһаа үчүгэй спектакль турда уонна барыта аныгылыы авангарднай диэн чэ ол Зоя этэр Гаврильевна этэринэн билиҥҥи үйэҕэ кыыска халлаантан туох эрэ кэлэн түһэр Тихонова Розаҕа үөһэттэн уонна этитэр этитэн киирэн Туйаарыма Куо дьэ оруолун иин көрөн дьэ көрөн киирэн барар оннук турар научно-практическая конференция буолла туох пар весь ученый мир Саха сирин киэнэ бары фольклористар, дьарыктанар дьоннор ырдыкаа холобур үс миэстэлээххэ толору сунтаардар, үөһэ бүлүүлэр, бүлүүлэр, мэҥэлэр инчэ бары кэллилэр ол учуонайдарбыт. Роберт Петров барыларын аҕалтаабыта. Дьэ уонна ол спектаклы көрөөт даҕаны Андрей Савич сүүрэн таҕыста уонна буруста эттэ бу народный гыныахха наада бу диэтэ. Онон тоҕуон икки сыллаахха тоҕуон биир сыл бүтүүтүгэр уже норуот народный театр олоҥхо буолбута. Ырдыка кэнэ. Билигин да бар, но олоҥхо туруорбаттар. Тоҕо диэтэххинэ иккиһинэн олоҥхону итиннэ Надежда Семеновна кэлэн баран били туох диэн ЮНЕСКО буолбута тоҕуон икки сыллаахха. Онно Марта Романовна то биэс ынахтаах Бэйбээрикээ диэн эмээхсининэн стадиоҥҥар эт билимэн аһаҕас сиргэ олоҥхо туруоттарбыккын үһү. Онто өйгөн турарбаккыт дуо диэтэ. Куриол хас эмэ сыллааҕын ханыһы дьылла аҕын тоҕус сыллаахха турбуту. Ол 92 буоларга 91 сылга этэр. Ол олоҥхо театрга народнай биэрэн баран. Онну буоллаан Зоя эппиппэр Зоя Гаврильевна айылҕа хайдах туруоруохпунуй диэтэ. Атта билигин толон кыһыахтарын хайдах туруорар дьэри сценарий уруйар дьэри көр. Ол буоллаана мин он толкуйду барбаппын сипсөй биэрэн ыҥырдым. Антоновка директор диоллор, он эн режиссер үөрэхтээххин. Үрдүк үөрэхтээх режиссергин. Туруор диэтим. Уонна этэбин бу миэстэтин ыйан биэрэбин. Паркаҕа тиийэммин манна көрдөрөҕүн. Дьэ Оннун Семеновна көрөн баран эппитэ олох наһаа да маладьыас үлэһиттэрдээххин диэн. Туохтан да толлубаттар. Туруор! Ону кини кыыһа туох эрэ үөһэттэн били кэлэн били ким алгыырбыт ким этэй? Чэ, аха, ол түһэрэр ким ханныга ийэтэ умнан кэбистим чэ. Аха. Ол кэлэригэр биэрэҥ быллааны да того кран киллэттэрдэ миин. Уолаттарбынан кыраан буллардыбыт, ону кыраан, онно ол кыраан үрдүгэр ол халлааҥҥа туран эрэ дьэ туойардын. Ой, ол онно оформляйдыыр ойуур иһиттэн таххар. Ойуу баһыҥ буолла кыраан өссө аһыраҕа аһаҕас дьон оҥороонун эҥиннэ олох оннук фантазиялаах оннук үлэһиттэр үлэлээн ааспыттар. Ол иһин онтон манна кэлбитим кэннэ ол олоҥхо олоҥхо дьэ конференция баҕаны ыыталлар. Аха, туох да диэн ити норуот айымньытын иһигэр ити олоҥхо хайысхата диэн ити Зоя Григорьевна онно диэти мин олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн фестиваля. Дьэ кини онтукатын эмиэ ытааһыннаах, оҥоһуннаах, элбэх туохтаах, кэпсэтиилээх дьэ оҥоһуллан таххыбыт программа эптэ. Уонна долгоиграющая билиҥҥи бара турар дити. Аны хайысхатын кэҥэтэн иһэр, онон үчүгэй. Аны дьэ ол оҕо бөҕөнү таһаарбыта итинэн. Онон дьэ ол Зоя Григорьевна билигин хоруоранныыбын Россияда атын биэрэхтэригэр сөптөөх үлэни үлэлээтэ. О эдэр ыччаты олоҥхоҕо тардыы диэҥҥэ. Онон чэ ол иһин олоҥхо театрдарын кинини дьайдылар, тоҕо диэтэххинэ оҕо бөҕөнү үөрэтэн таһаарда, оҕо бөҕөнү дьаһырытта, дьон бөҕөнү билэр, кини олох боруоста билигин сундуук курдук дьаһайдаллар. Оттон норуот айымньыта оннук гыныахтаах этэ буоллаҕа дии. Бу олоҥхону, тойугу, оһуохайы олох сүрүн проеккынаннар иччэһыдьаннар олох таһаарыахтаахтар этэ. Ону ийэ оһуохайдьыттары мин билигин хаарбахтыыбын ээ. Ити норуот айымньытын үлэһиттэрэ Ийэ оһуохайдьыт ээ туох тойук олоҥхоһуттар ааттарын билэллэрэ дуо Александра Васильевна үлэлэтээччи. Ото үлэлээтини атын үлэһиттэриҥ эмиэ билиэхтээхтэр. Ол холобурун ити куруук этэбин дии. Бу сүүрбэттэн эрэ тахха үлэһиттээх Дом народное творчество биир киһи проегар бары үлэлээллэр. Били көрдөрөр дьэ били фестиваля дуу, конкурса дуу, туох эрэ бырааһынньыгын тэрийэр буолла. Ол иһин онно кэлэр дьоннор барыларын билэллэр. Ол иһин буоллаҕына тыаҕа бу методистары, холобур бу фольклористары, фольклористары эрэ билэллэр, художниктары, маастардары, маастардары эрэ билэллэр, бута барыларын билэллэр. Оннук кэм этэ. Бары хаба түһэн олох биир киһи курдук, биир тыынынан. Ол дэлэҕэ бэйэҥ дьэ ол издательскай отделга механавар хамнас төлөөбөттөрө буолуо, төлүүр да кыахтара суох буолуо. Онно бэйэҥ дьэ үлэлиигин, үөрэ-көтө. Ол да курдук көстүүмнэрин оҥорон биэрэҕин. Мин олох билигин санаатахпына оннук коллектив биир эмэ баара дуу билбэтим. Онон дьэ олоҥхону тойгу уонна оһуохайы норуот айымньыта сүрүн хайысхата гынар кэм кэллэ дии саныыбын. Уонна ол олоҥхо театра баар буоллун, но кинилэр хайда үөрэтэллэри дьиҥнээх методист кинилэр наука өттүттэн көрөллөр, наука өттүн. Ити Ньурбаҕа холор Чиллээ Баһылайы Моргуоба Панаайы Александрович кэргэнэ Ирина методист булан ылбыта диэн. Ыппыта хорлаах. Миигиттэн биир сыл балыс мин ыла биир көбүскээбит Уон ол Чиллэ Баһылайыны олоҥхолуура буолла да дии санаабаппыт пии хорлалар. Эптэ. Онтуйбут биир күн аатыран бөҕө таххан кэллэ. Уонна били Ньурба киэн туттар киһитэ буолла. Көрөҕүт? Оннук дьоннор элбэхтэр. Олору дьэ норуот эмтин дьиэлэрин үлэһиттэр булуталыыллар. Онуоха били олохтоох методистарга баран этэннэр маннык көрдүүгүт, маннык гынаҕыт диэдилэр. Ити олоҥхоҕутун дойдутун оҕотобун диэн хорулаа ыыттарбыппытыгар онно ити мин уже манна сылдьаммын биппурируйдубун дойдубун онно ол чиллэбитин булан Ирина Маркова этэ. Оннук. Ити холобур биир эрэ холобур. Ити мандар эттим иккис холобурунан көрөөт. Бу дом норуот норуот айымньытын методистэрэ экспедиционнай үлэлэрин түмүгэр Саха сирин бүтүннүүтүн ааттатар, киэн туттар дьонноро буолан тахсыбыттар. Ол кэмҥэ кинилэр өйөөбөтөхтөрө буолла, тот же самый этим Моргуһап курдук хампаһыытарбытын, да? Элбэхтэрэ. Төрдүөн сыл культура эйгэтигэр үлэлээн бараммын норуот айымтын дьиэтин үлэһиттэрэ олох бэйэм дьиэ кэргэним курдук дьоннор, особенно урукку кэмҥэ үлэлээбит дьоннорбун саныыбын уонна кинилэр барыгытыгар биллэн турар, эйэлээх үчүгэй налыччы олоҕу баҕарабын, доруобуйаны баҕарабын уонна инникитин бу тэрилтэ аата ааттана турдун, туох даҕаны биир даҕаны сыл биир да үлэлээбит дьонноро дьоннор ааттара-суоллара сүппэтин, симэлийбэтин диэн баҕа санаабын этэбин.